Köydeşler körüşüvi mevsimi devam etmekte ve bugün biz Qırımnıñ eñ dülber yerlerinden biri Ayserez köyüne keldik. Adet üzre ayserezliler ve olarnıñ nesilleri qadimiy cami yanında toplanalar. Otuz yedinci sefer bu yıl körüşmemiz, qısmet olsa, tap doqsanıncı senelerden başladıq. Bir yıl biz bu körüşmeyi boş bıraqmadıq. Bugün de körüsiñiz, az olsa da, adamlar keldi, etraftaki vaziyete baqmadan toplandıq. Eñ evel geçmişlerimizi añmaq, ğurbetlikte qalan, Vetan asretliginen canı raatlanmayan, oları añmaq, bir tarafı yaşlarımızı köyümiznen tanıtmaq, kendi tamırlarını duydurmaq, kim olduqlarını bildirmek, manası o. Ve yequlune meta hazel vadu in kuntum sadiqin, ma yenzurune illa sayheten vahideten Tehuzuhum ve hum yehisimun. Er yıl iyül ayınıñ birinci bazarında baba-dedemin köyü, bizim köyümiz Ayserese çaresini tapıp keleyik. Bu körüşüv birinciden birinci bizim içün hatire. Qartbabam, qartanam, soy-aqrabam yaşlığımızda sürgünlikte Vetan içün aytqan bütün sözler bizim qanımıza quyup, vetanperverlik duyğusını yaratıldı. Bu duyğu bizi er yıl bunda çağırıy. Qartbaba, siz bu köyde doğdıñız, e? Qaçıncı senesi? Men 1931, 39 senesi birinci martta Ayserez köyünde doğuldım. Babam Balbek Halil. Cenkten evel köyümiz 450 qoranta eken mında. 1500 can köyden sürgün etilgen. Bağ-bağça edi. Yani yüzümcilik, soñ tütün, tabakovodstvo. Evimizi bozdılar. Evimizniñ yerinde bir şey qalmadı. Baq, eskiden qalğan bir tut teregimiz bar, qara tut teregimiz, o duruy. Cenkten evel bizim qorantamızda Üç, üç bala edik, ana, baba, beş can edik. Ağam cenk vaqtında, ta kak raz 43 senesinde o çoban edi. Köyde eçkilerni baqar ediler. 350 baş eçkilerni partizanlar yaylaya alıp çıqıp, yaylada sarıp aldılar. Ağam Mustafa Selimovnen daje körüşti, komissar Mustafa Selimovnen. Ondan soñ olarnı nemseler saraya, soñ gruppa gruppa qaçaylar. On sekizinci may meselesi epimizge belli. Men o vaqıtte beş yaşında bala edim, qardaşım üç yaşında. Daa kün doğar doğmaz bir ofitser, eki soldat avtomatnen taq-taq-taq qapıyı yandırdı, urdılar. Tarif etmeniñ çaresi yoq edem. O atlar uluy. İtler, uluy ayvanlar, eçkiler, neler, sıyırlar muñraşıy, cemaat ağlay. O facialar közümizniñ ögünden kitmeydi ale bile. Çünki o yüregimizde pek büyük bir yara qaldı. Anam evi, bu anam doğdı mında, 1923 senesi. Soyadları kiter edi, Esapkâr Mustafa Dedem, işte evi, bu anam, Fatime ana adı. Episi tütler Samarqandda, Samarqand oblastında, onda bir çölleri, onda pamuqqa aydadılar olar episilerini. Episi vefat oldılar onda. Anam bir özü sağ qaldı. Beş dene ediler, eki, dört oğlan edi, anam beşinci qız edi, eñ büyük anam edi. Episi onda bir ayın arasınıñ içinde episi vefat oldılar, bu açlıqtan, hastalıqlardan, dedemler de, taptalar episi. Bu evi satıp aldıq, işte, endi planımızda bularnı restavratsiya yapıp, bu dedem qurdı öz ellerinen bu evni, biz mında ifaq olğanda bizi ketirdiler, anam babam ketirdiler, kösterdiler, biz mında daje bu qazaqlar yaşayanda biz mında bir gece yatıp çıqtıq, olar yiberdiler bizi mında. Bu bizim tarihımız, bu bizim Vetanımız, bu mında doğdu, anam doğdu, bu öyle bir, nasıl rusça aytqan kibi, duhovnıy podъem, energiya, bu bundan, ep şey mından kele işte. Anam da molla edi, babam da oldı, bu köyden çıqmalı ekisi de. Sürgünden soñ kene Vetanımızğa qaytıp keldik. Pek aves ettiler, babam köye kelip ölecem dey, pek yaşadı ğarip. Anam 96 yarı yaşınacek keldi bunda, o da bunda keçindi. Bu bize eñ balaban ne, yürek ilâcı deseñ olacaq. Vetana qapıdan çıqmaya, bir yere ketmeye ne yoq, ne olsa da Vetanımızda o duyğu pek balaban. Anamnıñ qartanası Pahla Esma. Onıñ içün biz başta nasıl başladıq bunda qatnamaya, öyle de anam bizi ketirer edi bunda, endi men balalarımnı ketireyim, şu özüñki tamırlarımızı biz unutmadıq. Toplulıqta ne biz toplanıyıq hepsimiz, unutmayıq özüñki tarihımızı, andan biz kimbiz, biz unutsaq, gelmesek, öksüz da oluyıq işte. Duyayım ne men evde.